supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, จังหวัดมหาสารคามครับ Āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā เวียนเทียนออกพรรษา วัดป่าหนองชาติ bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko ตำบลดอนเงิน อำเภอเชียงยืน จังหวัดมหาสารคาม ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato อันโคมไฟนั่นเอาออกไปปล่อยข้างนอกซะเด้อ มันสิมาใส่ไม้ bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisa paṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Sabbaṃ aparādhaṃ khamatu no bhante. Ratanattaye svabhāvena พิธีคารวะบูชาก่อนเวียนเทียนครับ ที่วัดป่าหนองชาติ ตำบลดอนเงิน อำเภอเชียงยืน จังหวัดมหาสารคาม ก่อนที่จะเวียนเทียนครับ ต้องคารวะก่อนนะครับ Devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo ehipassiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato